Уӕ изӕр хорз! Нӕ равдыст, куыд зӕгъат, афтӕ райдыдта. Зонындзинӕдтӕй фӕлварӕнтӕ дӕтдзыстӕм иууылдӕр иумӕ. Алыхуызон фӕрстытӕ хӕсдзыстӕм нӕ архайджыты размӕ, дзуапп сын зынтӕй куы арой, уӕд сын-иу баххуыс кӕндзыстӕм. Амонӕгӕн йӕ бон уыдзӕн мӕнг дзуӕппытӕй иу айсын, фарст баивын, науӕд та нӕ архайӕгӕн ратдзыстӕм хионмӕ, зонгӕмӕ кӕнӕ хӕлармӕ бадзурыны фадат. Иу минутмӕ йӕм уый хъуамӕ фӕкӕса. Ахӕм у нӕ фӕтк ӕмӕ райдыдтам. Куыд зӕгъат, афтӕ. Фӕлӕ аизӕр нӕ домӕнтӕй иучысыл иуварс алӕудзыстӕм, уымӕн ӕмӕ нӕм саккаг кодтой, арӕх кӕй нӕ уынӕм, уыцы уазджытӕ. Кӕрӕдзийы хсӕн дӕр ерыс нӕ кӕндзысты. Нӕ уазджытӕ та сты зарӕггӕнджытӕ, нӕ телекомпанийы хорз хӕлӕрттӕ Дулаты Дзамболат ӕмӕ Цыбырты Шота. Ӕгас цӕут! Дӕ бон хорз! Дзӕбӕх у. Бузныг, лӕппутӕ, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕцӕгӕйдӕр куыд загътон, афтӕ стут нӕ телекомпанийы хорз хӕлӕрттӕ ӕмӕ алы хатт дӕр тынг зӕрдиагӕй фенхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕлӕ уын абон ӕрцӕттӕ кодтам ӕцӕг фӕлварӕн. Гӕнӕн нӕй, бацархайын хъӕуы, цӕмӕй нын нӕ фӕрстытӕн раст дзуаппытӕ раттат, гъе уый. Ӕмӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм, уымӕй дӕр уӕ нӕ фӕрсын, уымӕн ме зонын. Шота, Дӕуӕн дӕ хъысмӕт рогдӕр у. Дзамболатӕй райдайдзыстӕм, фӕлӕ уал мӕ фӕнды базонын, уӕ зӕрдӕйы ахаст куыд у, Шота? Бузныг, кӕй мӕм фӕзырдтат. Ӕхсызгон мын у, хом кӕй дӕн. Уый размӕ шы передача айстам. Уышы передача бирӕ мӕ хиуӕттӕ, мӕ мад, мӕ фыд, мӕ хиуӕттӕ бакастысты мӕ, фӕхудтысты мӕ. Тынг зӕрдиагӕй мӕм ӕрбасыдтӕн мӕ. Шота раст зӕгъ, дӕуыл худтысты? Ну, шаг мӕ фылдӕр. Фӕлӕ Джамболат дӕр молодец, цыдӕртӕ. Ӕргом ныхасы къӕм нӕй, нӕ, Шота? Дзамболат, дӕ зӕрдӕйы ахаст? Куыд нӕ зӕгъон, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы программӕ, ӕцӕгдӕр. Ӕз ӕй кастӕн мӕнӕ нӕхи программӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕ ӕви цыппар хатты. О, тынг худӕг уыди ӕцӕгӕйдӕр. Фӕлӕ ӕндӕр программӕтӕ дӕр кастӕн, ӕндӕр Иннӕтимӕ, ӕндӕр архайджытимӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Тынг худӕг у. Абон тӕрсыс ӕви нӕ? Абон куы нӕ тӕрсын. Тынг раст кӕныс. Иронау ӕрмӕст мӕнӕ ам дзурын. Тынг раст кӕныс. Емӕ райдыдтам уӕдӕ. Хъазын дӕр хорз у, фӕлӕ Дзамболат куыд загътон, афтӕ райдайдзыстӕм дӕуӕй. Ӕмӕ уын ӕй хъусын кӕнын, сымах стут сфӕлдыстады кусджытӕ, зарӕггӕнджытӕ, сценӕйыл ахуыр стут, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мах абон сымах ӕрфӕрсӕм музыкӕйӕ. О, уый тынг хорз у. Тынг хорз у. Фӕлӕ бынтон хуымӕтӕг фарст. Бынтон хуы федтай, Шота, мӕнмӕ гӕсгӕ хабӕрттӕ цыма хуыздӕр зоны, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕз хотын цыдӕр сӕттӕ кодта Юро. Цы рцӕттӕ кодтам, Шота, уый та ӕртӕккӕ базондзыстӕм не ппӕт дӕр. Ӕмӕ Дзамболаты фарстмӕ фӕнды, цӕмӕй нын ӕй режиссертӕ равдисой. Уӕ хорзӕхӕй фыццаг фарст. Кӕмӕн загътой, курдиаттӕм нӕй, зӕгъгӕ, куы йӕм хъуыстой, уӕд Уитни Хьюстонӕн, Элвис Преслийӕн, Алла Пугачевайӕн ӕви Николай Басковӕн? Байхъуыстой йӕм, ӕрбакодта, ӕвӕццӕгӕн, чидӕр, байхъуыстой йӕм зындгонд зарӕггӕнджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йын загътой, афӕндараст у лӕппу кӕнӕ чызг, ницы дӕр ауайдзӕн, зӕгъгӕ. О, уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнын, ис уын, цӕмӕй уын баххуыс кӕнӕм ахӕм фадат, нӕ бон у фарст баивын, нӕ бон у мӕнг дзуаппытӕй иу айсын, кӕнӕ та уӕ бон у Нӕ, мӕ бон у зӕгъынӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕд фыццаг у, уӕд рог хъуамӕ уа. Как фыццаг фарст. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый уыди Алла Пугачева, ӕртыккаг. Алла Пугачева. Ӕх. Фӕлӕ Шота дзӕбӕхдӕрӕй ӕрфӕрстытӕ кӕнон. Ӕмӕ? Цӕмӕ дӕм афтӕ кӕсы ма Алла Пугачева? Уымӕн ма цавӕр Уитни Хьюстон, Элвис Пресли ма Басков Ирыстон ТВ-йыл. Афтӕ ӕнхъӕл мын ма у. Дӕ дзуапп? Мӕ дзуапп Алла Пугачева. Хъуыды дӕр ыл нал кӕныс. Кӕд раст нӕу, Дызӕрдыг дӕр ыл нӕ кӕныс. Нӕ. Нӕ йӕ нӕ зонын. Алла Пугачева загъта. Не ппӕт дӕр ӕй фехъуыстам. Нӕ нӕм фӕхӕрам уыдзынӕ, цыфӕнды куы ауӕддӕр. Кӕд Элвис Пресли дӕр уӕд. Кӕсы. Фӕрсын дӕ. Хистӕр ӕви кӕстӕр Элвис Пресли? Ӕз иунӕг зонын. Кӕсы. Чи? Алла Пугачева ӕви Пресли? Алла. Хъуамӕ раст зӕгъон ӕви? Хъуамӕ базонай. Бар дӕ Зӕй базондзынӕн нӕ уый дӕр. Цом. Кӕронбӕттӕн дзуапп. Эрнӕ хъуамӕ базонай. Элвис Пресли. Ныр та иннӕрдӕм. Хорз, ногӕй дӕ фӕрсын. Алла Пугачева. Кӕронбӕттӕн дзуапп. Кӕсы? Алла Пугачева. Фехъуыстам ӕй не ппӕт дӕр Алла Пугачева. Тыхсгӕ кӕдон хъуамӕ? Куыд зӕгъай, афтӕ, Дзамболат. Айстам дын дӕ дзуапп. Ага. Ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм, нӕ студийы цавӕр рухс ссудздзӕн, уымӕ гӕсгӕ. Раст базыдтай, ацы фарстӕн йӕ дзуапп ӕви нӕ? Уитни Хьюстон. Йе уый. Мӕнӕ дӕ размӕ дӕр ссудздзӕн ӕмбӕлгӕ цырагъ. Ӕмӕ йӕ уымӕй дӕр бамбардзыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕдӕ цымӕ цас раст уыдтӕ. Ти-ли-ли-ли-ли-ли-ли. Раст дӕн. Афтӕ нӕ кусы. Алла Пугачева загътай, Дзамболат, фӕлӕ ӕцӕгӕй та уыди ӕцӕгӕй дӕр Элвис Пресли. О, рарвыстой йӕ, ницы дӕр ауайдзӕн, зӕгъгӕ. Цӕгдӕр афтӕ уыди. Шота. Джиоты Элвис Пресли. Шота. Тынг лӕмбынӕг хъуыстай Дзамболатмӕ, фӕлӕ цымӕ дӕхи фарстӕн та цы бакӕндзынӕ? Уӕ хорзӕхӕй, равдисут ма нын Шотайы фарст. Кӕцы бӕстӕйы ис ӕппӕты фылдӕр уӕззау рок чи цӕгъды, ахӕм къордтӕ? Уӕрӕсейы, Великобританийы, Финляндийы ӕви Норвегийы? Дӕ хорзӕхӕй, Шота. Фыццаг ӕз хъуыды кодтон мӕ Великобританийы. Уый тыххӕй мӕ алчидӕр ӕххуызоны, чи у мӕнӕ группа куыд и, хъуынджынтӕ куыд. Четверка. Битлз. Битлз, Битлз. Ливерпулӕй. Ливерпулӕй. Мӕ стӕй хъуыды кодтон, иу хатт кастӕн телевизоры фыццаг каналы ӕвдыстой Евровидение ӕмӕ уыди Эделы группа. Цыдӕр Эделы зарджытӕ кодтой, мӕ дам рок у, ой, афтӕ загътой. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын дӕ хъуыды бамбӕрстон, кӕцырдӕм цӕуыс, уый? Мӕ хӕуым чи уыди ведущий, дӕ коллега Юра, уый загъта, мӕ хӕрын Финляндийы алкӕмӕй фылдӕр ис рок-музыканттӕ. Уый тыххӕй Финляндийы сӕгъдынч рок. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕмӕй фылдӕр рок сӕгъдын шерын Финляндия. Финляндии. Хо. Уӕззау рок. Уӕззау именно мӕнӕ. Именно уӕззау ахӕм. Бынтон уӕззау кӕсы. Схӕцӕн кӕуыл нӕй ахӕм. Кӕсы хъусынмӕ дӕр зын у ахӕм рок. Дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп шота. Ӕз ауыл Ага. Лӕууыс. Фӕлӕ ма. Нӕ хъуыды ма нӕ фӕрсыс, да? Нӕ, Финлянди. Точно. Ӕнӕдызӕрдыг. Нӕ, нӕ йӕ фӕивджын. Кӕронбӕттӕн дзуапп. Сӕмӕ кӕны софт. Цӕмӕй мын бӕлвырд дзуапп радтай, уый мӕ фӕнды. Мӕнӕ нал дызӕрдыг кӕныс, зӕгъгӕ, афтӕ. Ах, Юра, Юра. Финлянди. Финлянди. Фӕлӕ Великобританийы рок история стырдӕр у. Фӕлӕ хабар дзы нал уыдзӕн. Нал, нал, все, Финлянди. Куыд зӕгъай, афтӕ Шота. Ӕмӕ ныртӕккӕ рухсы фӕрцы мах базондзыстӕм, цас раст дзуапп радтай, йе уый. Хъӕумӕ кӕсӕм. Так, цъӕх, цъӕх. Цъӕх хъуамӕ суза. А, или... Базыдтай йӕ. Базыдтай йӕ. Базыдтон. Иттӕг раст дзуапп радтай. Цӕуӕм дарддӕр. Ӕмӕ та Дзамболат дӕр ӕрхӕццӕ. Цӕттӕ дӕн. Равдисут ма нын уӕ хорзӕхӕй Дзамболаты фарст. Мӕнӕй, Дзамболат. Уонӕй. Ацы музыкалон къорд ацагъта суанг Антарктидӕй дӕр. Уый уыд Металлика, Земляне, Турецкий хор кӕнӕ Роксетт. Мӕнмӕ дӕр иу фарст ис. Хъусын дӕм. Мӕн фӕрстытӕ цӕмӕн сты ахӕм уӕззау? Ирон хъуыди сӕвӕн. Бозоны рост. Бонтӕ мыстытӕ нӕма бахордтой Дзамболат. Куыд дын зӕгъон, мӕнмӕ гӕсгӕ Металлика хъуамӕ уа. Фӕлӕ Антарктида. А, Антарктида уый бынӕй чи у? Бынӕй, хуссайраг полюсы. Уӕдӕ Металлика хъуамӕ уа. Фӕлӕ Земляне вряд ли. Иннӕ полюсы куы уыдаиккой, уӕд... Иннӕ полюсы куы уыдаиккой, уӕд земляне загътаин. Земляне загътаин. Кӕс-ма. Уый тыххӕй ма уыцы полюс нӕхи полюс у. Наг та кӕй у, нӕ йӕ зонын, фӕлӕ мах нӕу. Ӕмӕ дӕ дзуапп? Ӕмӕ мӕ дзуапп Металлика. Металлика. О, уӕззау рок. Ирина, ӕз куы зӕгъон, мӕ рост куы у, уӕд мын дыууӕ балротчы стут. Балтыл нӕ цӕуы ныхас. Дӕ дзуапп? Дзамболат? Дӕ дзуапп? Мараксет, Металлика, Металлика, Роксет, на? Мараксет уый кӕй группа у? Шведаг. Шведаг? О. Дард сты уырдыгӕй уыдон дӕр. Гыццыл мох жанрӕй не сты, нӕ Джамбол? Сымахмӕ дӕр нӕ хъӕуы. Мохмӕ дӕр джевджен, да? Мӕ дӕ нӕ фӕнды, нӕ Металлика цӕмӕй зӕгъон, уый? Мӕн? Ӕз ӕппындӕр ницы дзурын, дӕумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Значит, значит, Дзамболат, дӕ дзуапп. Мӕ дзуапп Металлика. Металлика. О. Металлика. Металлика. Мӕнӕ раст цыма ӕфсӕйнаг у дӕ дзуапп афтӕ баззад. Уазалика. Нал хъуыды кӕныс. Мӕ цӕмӕн хъуыды кӕнын, кӕд ӕй нӕ зонын, уый. Уый ма дзур. Хорз. Куыд зӕгъай, афтӕ, Дзамболат. Ме ныртӕккӕ базондзыстӕм раст. Фенӕм ӕй, фенӕм. Дзуапп радтай ӕви нӕ? Е уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ды дӕр ӕй зоныс, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ зонын. Так и фендзыстӕм. Федтай? Ночь-то я рост нӕ зыдтон. Что та сын Цыдӕртӕ зонын ӕз дӕр. Нӕ, ӕз то хъуыды кодтон мӕ турецкий. Турецкий хор. Ахӕм куыд мӕнӕ нӕхимӕ хъусыр дарӕм, мӕнӕ асӕм, уым искуы дор дазарӕм. Нӕ диссаг исты хуызы равдисӕм. О, афтӕ хъуыды кодтон. Бамбӕрстон дӕ. Что та? Дӕ рад ӕрхӕццӕ. Такая фендзыстӕм. Цы рог фарст уыдзӕн? Равдисӕм ма уӕдӕ Шотайӕн йӕ фарст. Музыкалон къорд «Алиса» кодта зарӕг «Трасса Е-95». Кӕцы фӕндагыл цыд ныхас? Мӕскуы, Санкт-Петербург, Мӕскуы, Омск, Мӕскуы, Мурманск ӕви Мӕскуы, Владивосток? О, Мӕ мӕ ӕз машинӕйыл Мӕнӕ Джамбулат зоны, фӕлӕ ӕз ӕй хорз. Нӕ зонын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Ага, а, фӕлӕ. Ага, фӕлӕ. Московский регион 95-й. Фӕлӕ ма иронау Чеченский. Чеченский. Сӕ телефон код сын фӕхӕццӕ кодта. 495. Раст Мӕ дзы цыппар дӕр Мӕскуыйы кой Шаг мӕ хом дӕр Мӕскуымӕ. Вообще Уӕ зӕрды ма уын лӕууын кӕнын иу хатт ма ис уын ӕххуысӕй спайда кӕнын, кӕнӕ фарст баивын, кӕнӕ иу мӕнг дзуапп айсын, кӕнӕ та искӕмӕ бадзурын. Ага. Хорз, уӕд та кӕдӕм? Кӕдӕй нӕ зонын, уӕд куыд рауайа, афтӕ рауайӕд. Мӕскуы Санкт-Петербургӕй зӕгъӕм. Мӕскуы Санкт-Петербург. Нӕ йӕ зонын, мӕ афтӕ. Арӕхдӕр кӕм вӕййыс уыцы горӕтты, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн. Машинӕйыл никуы сыдтӕн иу горӕтӕй иннӕ горӕтмӕ. Мӕ мӕ рацыдӕн ӕз ӕзӕн кӕсы фӕндаг у. Фӕлӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын мӕ Мӕскуыйӕ Санкт-Петербургмӕ у. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ну, куыд нӕ, фӕлӕ мӕн сыгӕнӕн и, ӕндӕртӕ нӕ зонын. Мӕскуы, Санкт-Петербург. Дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп. Алыгӕй кодтам. Афтӕ ма молле, фюро. Ну, что та? Куыд зӕгъай, афтӕ. Хорз. Трасса Е95, музыкалон къорд Алиса зарыд Мӕскуы, Санкт-Петербург фӕндаджы тыххӕй. Цыбырты Шотамӕ гӕсгӕ. Алиса. А, Мӕскуы, Мӕскуы, Санкт-Петербург, все. Айстам дын дӕ дзуапп, Шота, куыд зӕгъай, афтӕ. Ме ныртӕккӕ базондзыстӕм. Росте. Цас? Раст дӕ? Ӕви гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ дӕ? Стӕй ма мӕ Петербургмӕ сӕуын хъӕуы ӕмӕ ма фӕнӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цы рухс ссудздзӕн, уымӕ. Мӕскуы, Санкт-Петербург цӕгӕйдӕр музыканттӕ зарыдысты. Зыдта йӕ Джамбулат. Фӕндаджы тыххӕй. Хӕдӕгай та нӕ ацы викторинӕйӕн йӕ иу нысан ахӕм у, цӕмӕй чи сын нӕ зыдта, уый базона. Ӕмӕ иууылдӕр афтӕ фӕзӕгъынц, куы ацӕуынц ардыгӕй дуне ног хабӕрттӕ базыдтам, зӕгъгӕ. Сымахыл дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддаг ӕрцӕудзӕн. О, мӕнӕ дӕм цы зарӕг, зарӕг нӕ, фӕлӕ цы фарстӕм ӕрхауди, зарӕджы тыххӕй. Дзамболат дӕ рад ӕрхӕццӕ, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй Дзамболаты фарст. Кӕцы зарӕг апарахат адӕмы хсӕн йӕ ныффыссынӕй 30 азы фӕстӕдӕр? Все, что в жизни есть у меня, течет Волга, Смуглянка. Барӕй кӕныс ӕви? Ӕви Мой адрес Советский Союз. Ацы зарджытӕ райгуырдысты раджы, Советон Цӕдисы. Ӕмӕ дзы кӕцыдӕр скадджын ӕмӕ парахат тынг адӕмы хсӕн, куы йӕ ныффыстой, уымӕй 10-20 азы фӕстӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у Волга. Уый тыххӕй ма все, что в жизни есть у меня, мой адрес Советский Союз, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ ныффыстаиккой виа песня-то, песня-то, зарджытӕ. Смуглянка ныффыстой кинойы. Кинойы. Кинойы, о. Мӕ кӕд рацыди уыцы кино? Рацыди ӕвдай кӕцыдӕр азы. О, раст ӕй загътон, а? Ӕвдай кӕцыдӕр азы. Фӕлӕ? Фӕлӕ мӕнӕ Волга чи у, уый тыххӕй ӕз ницы зонын. Фӕлӕ, фӕлӕ, о, боны мой, уже дӕсмӕ сӕзы азӕй фылдӕр рацыдимӕ. Может, разжурись. Ага. Ӕмӕ дӕ дзуапп? Смуглянка хъуамӕ зӕгъон. Да, ӕз ӕй хъуы нӕ зонын, ну, ӕз Куыддӕриддӕр дӕ фӕнда, афтӕ. Мӕ Волга та кӕд ныффыстой? Раджы. Фӕндзай ӕхсӕзӕм азы кӕд нӕ Волга одам дзорӕг. На, бауарзтаиккой йӕ. Смуглянка зӕгъут, на? Ӕз афтӕ зӕгъин, фӕлӕ мӕн чи фӕрсы, ну? На, Волга зӕгъон ӕз. Кӕс, Джамбул, кӕс Смуглянка хъуамӕ зӕгъон, ӕви? Мӕнӕн хо мӕ бон гыццыл да росойун, сӕмӕй рост мо мӕ бон у. Ӕмӕ нӕ та мӕ кӕсы, цыма раст нӕ зӕгъын, уый хуызӕн. Смуглянка, нӕ? Ӕмӕ? Смуглянка? Смуглянка зӕгъыс? Ӕви Волга? А, мӕ ӕз куы куыд уыди иу ӕппарӕн? Уӕд ӕппардзыстут. Ома дзы. Уӕд ӕппардзыстут мой адрес Советский Союз. Ома дзы иу айсӕм зӕгъыс, нӕ? Ӕххуыс дӕ хъӕуы? Нӕ. Цас ма фарстай? Бирӕ. Ага. Уӕдӕ йӕ хъуамӕ ныууадзӕм нырма. Ха, уӕдӕ Волга. На, смуглянка. Цӕмӕннӕ Волга дӕр джабар зарӕг у? Волга, Волга ӕцӕгдӕр адӕмон зарӕг у. Фыццаг хатт ӕй байхъуыстам, о, ай адӕмон зарӕг куы, Волга. Смуглянка та... Смуглянка. О. Кинойӕ. Кинойӕ, о. Ссардтой ӕмӕ кинойӕ сӕвӕрдтой. Смуглянка мӕ дзуапп, макарон. Нал дызӕрдыг кӕныс. Макарон дзуапп, смуглянка. Дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп. Смуглянка, зӕгъгӕ, загъта Дулаты Дзамболат. Афтӕ уыди. Куыд зӕгъай, афтӕ, Дзамболат. Айстам дын дӕ дзуапп, ме ныртӕккӕ базондзыстӕм. Ӕмӕ? Волга дӕ фӕсайдта ӕви смуглянка, хеуый? Титу, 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 титу. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цы рухс ссудздзӕн, уымӕ. Федтат? Смуглянка уыди, ӕцӕгӕйдӕр. Ӕмӕ Дзамболат кинонывы куы фӕзынд, уыцы зарӕг, уымӕй раздӕр ӕрцыди фыст 30 азы. Ӕмӕ уӕд адӕм уыйас нӕ хъуыстой, фӕлӕ кинойы куыддӕр фехъуыстой, афтӕ скадджын и. Фӕлӕ ныффыстой йӕ хӕсты рӕстӕджы. Фысгӕ та дзӕвгар раздӕр. Федтай? То процент мӕмӕ хорз. Уый куы фӕуӕм, нӕ фембӕлд уӕд баныхас кӕндзыстут, фӕлӕ Шота, чи зоны, ӕртӕккӕ проценттӕ дӕуӕй дӕр бацагурой. Мӕныл дӕр рхауди. Равдисут ма нын Шотайы фарст. Титу, титу. Кӕцы зарӕггӕнӕгӕн ис ӕппӕты ныллӕгдӕр хъӕлӕс? Федор Шаляпин, Шер, Тони Брэкстон ӕви Тим Стормс? Тим Сторс та чи у? Эрен Ныллӕг уый бынӕй. О. Федор Шаляпин ви зындгонд ирон бас. Бас. Ирон нӕ уыди. Уфайӕ уыди йӕхӕдӕг. Бас уыди мӕ уый ныллӕг, ныллӕг хъӕлӕсы уыди. Шеран дӕр ныллӕг хъӕлӕси. Тони Брэкстон уӕллаг хъӕлӕси. Уый хо джабах зары валия, фӕлӕ может он бынӕй дӕр джабах. Бынӕй зары. Break my heart. Хо. Ма кӕмӕн? Тим Стормс. Тим Сторс. Тим Сторс. Дӕр зарӕггӕнӕг. Иу зонгӕ мӕн уыди Тим хуынди, фӕлӕ Стормс нӕ уыди. Стормс нӕ уыди. Тим Сторс Тим Стормс. Мад кӕд бас профундо уый та? У, мӕ уӕд Томашӕг бас профундо, мӕ нӕ зонын. Второй давай. Цӕмӕй уӕм барӕм бас профундо, уый ома арф, нӕ? Уый бындӕр у. Йӕ тӕккӕ бынаг. Ага. Ну, райсӕм афтӕ. Федор Шаляпин уыди бас, мӕ ын дӕртӕ нӕ уыдысты бастӕ не сты мӕ. Шауджан, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕ Федор Шаляпин уыди. Ӕз дӕр афтӕ загътай. Ну, бахатыр кӕ, может, рост нӕ дӕн, фӕлӕ Федор Шаляпин. Федор Шаляпин. Цӕуыл ӕм афтӕ кӕсы? Афтӕ куыройдоны кӕсын иу Тим Стормс. Ма кӕд Тим Стормс уый зоныс чи у? Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Оу, боу, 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 ахӕм зарӕг интернеты уыди. Кӕд уый у? Боу, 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 боу. Шаг, шаг. Тим Сторс. Интернетмӕ гӕнӕн нӕй бохизӕн. Ахӕм сайд ныл не рцӕудзӕн. Та, афтӕ. Ӕз нӕмын уыцы нотӕтӕ. Нӕ, херен гар ынчун дзуапп уыдаид кӕд Федор Шаляпины сӕвӕрдтат. Значит, Хуыздӕр ма уыни. Ӕри-ма иуджы айсӕм. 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 Тӕккӕ Тони Брэкстон айсӕм. Ама мӕ. Федор мын айсут мӕ Стӕй уӕд бӕрӕг Стӕй исты кӕнджынӕн. Режиссертӕ нӕ архайӕджы бафӕндыд, цӕмӕй дзы иу мӕнг дзуапп айсӕм, уӕ хорзӕхӕй, айсӕм ма дзы. Ага. Загътон. Тони Брэкстон ӕрбайсӕфт. Тим, Тимы во второй стойкат. Хорошо. Ах, Шахзат митӕ. Ауӕдӕ Шаляпин зӕгъ, уый дӕр Ӕз уыдӕн, уӕд мӕхи фыццаг кӕсы ротон жуап, усы жопыл мӕхиуыл фӕхӕссынӕн мӕ зӕгъдзӕн Федор Шаляпин. Нӕма фӕсайджыстут, Федор Шаляпин уыди мӕ все. Нал Нӕй, нӕй, Дыууӕрдӕм кӕныс, Дӕхи сӕрӕй ныууадз. Жуап куы дӕттон, уӕд дӕумӕ нал кӕсӕм. Ды райдауы сохӕм дӕр мӕ уже нал нӕ зонын, куыд зӕгъон. Ага. Федор Шаляпин. Федор Шаляпин, загъта Цыбырты Шота. Ай. О, Федор Шаляпин уыди. Куыд зӕгъай, афтӕ. Все. Ме ныртӕккӕ базондзыстӕм. Ӕмӕ? Мӕнмӕ дзӕгъӕлы кастӕ ӕви нӕ уый? Кӕсӕм ма уӕдӕ цавӕр рухс ссудздзӕн уымӕ. Ӕмӕ? Ӕз дын загътон, уый Федор Шаляпин нӕ уыди, Шота. Гаранчун, гаранчун воды. Уымӕн ӕмӕ цы процентты кой кодтам, Уыдон Уыдонмӕ хъусын хъуыди. Уыдонмӕ та хъӕуы дӕхи дӕттын. Уымӕн ӕмӕ дын дӕнцӕг дӕр ма рхаста уыцы хъӕлӕсӕй. Раст уыди, уымӕн ӕмӕ Тим Стормс у иунӕг ахӕм адӕймаг, йӕ хъӕлӕсы тыххӕй Гиннесы рекордты чиныгмӕ кӕй бахастой, уый. Уымӕн ӕмӕ ныллӕгӕй ныллӕгдӕргӕнгӕ зары, ӕмӕ кӕцыдӕр рӕстӕг адӕймаг хъусгӕ дӕр нал фӕкӕны. Ахӕм хъӕлӕсы хицау у. Ӕз иу хатт федтон интернеты. Ис, ис, ис. Кӕсы цы? Ма бахъуыды кӕ Тим Стормсир. Тим ӕнӕ уже ма бахъуыды кӕн. Стӕй Шаляпины дӕр бахъуыды кӕндзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ ныр Шота. Фӕлӕ дарддӕр цӕуӕм. Ага, Дзамболат, дӕ фарстмӕ рхӕццӕ стӕм. Равдисут ма нын Дзамболаты фарст. Цӕмӕй зындгонд уыд Боб Марли музыкант суӕвыны размӕ. Зыдта 14 ӕвзаджы, уыд хиромант, куыста таксистӕй ӕви хӕдзарӕй иу алыгъд. Ӕрмӕст ӕз иу, куыд у иронау нӕ зонын, иу факт зонын Боб Марлийы тыххӕй, фӕлӕ телеуынады зӕгъынӕй нӕй. Ауши фактол чидӕр зоны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй йӕ зоныс, уый кӕй загътай, уымӕ гӕсгӕ чидӕриддӕр нӕм кӕсы, уыдонӕй базыдтой. Ма Мӕ дзы уый цӕуыннӕ зӕгъыс? Уый дзы цӕуыннӕ зӕгъыс? Мӕнмӕ ууыл гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕдзарӕй иу алыгъд. Кӕд ахӕм нӕ пълан лӕппу уыди. А? Ис гӕнӕн, нӕ? Такси, такси нӕ куыстаид мӕнмӕ гӕсгӕ. 14 ӕвзаджы кӕд зыдтаид, уӕд ӕз дӕр ӕй зыдтаин. Фӕлӕ хӕдзарӕй мӕнмӕ гӕсгӕ алыгъди. Ма сӕмӕ хъуыды кӕныс, мӕ таксийы никуы куыста. Цӕмӕн ӕй хъуыди? Уый Хсол кӕдӕр хса. Мӕ уымӕ уыди хсо, нӕ йӕм уыди бирӕ хса. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ уый йед уыди, куыд куыд ӕй зӕгъон, уогъд. Сӕрибар. О. Мӕ йӕ хӕрын хуы хъуыди. Истытӕ хохы, зӕгъгӕ, загъта. Йӕ къухауыгъдӕй. О, мӕ дзуапп у хӕдзарӕй алыгъд. Ой, хоть не зыдтон офтӕ кӕны, офтӕ. Хӕдзарӕй иу алыгъд. О! Мӕнмӕ гӕсгӕ процентом ӕмӕ рхоуджи. Нал хъуыды кӕныс? Хиромант дӕр гӕнӕн ис. Хиромант. Хиромант къухыл нӕ мӕнӕ. Ага, мӕнӕ бирӕ нӕ цӕрдзӕн сывӕллӕттӕ. Афтӕ кӕнӕ. Хиромант куы уыдаид, уӕд уыцы ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ нӕ кодтаид. И тыххӕй мӕ... Ӕз ӕй нӕ загътаин афтӕ. Может. Ӕмӕ? Ӕмӕ хӕдзарӕй алыгъд? Дӕ цӕстытӕ зӕгъынц, раст нӕу. Уӕдӕ хиромант уӕд. Хӕдзарӕй иу алыгъд ӕви хиромант? Хӕдзарӕй куы алыгъд? Уӕд иу хиромантӕй агуыста. Мӕ такси аздис пъырдысы взагыл дзургӕйӕ, нӕ? Таксийы хиромантӕй куыста. Дунейыл ацыди таксийы кусгӕ. Дӕуӕн дӕр ис баххуысы бар махӕй. Кӕнӕ искӕмӕ бадзурын, кӕнӕ фарст баивын, кӕнӕ та иу мӕнг дзуапп байсын. Цы уыди бадзурын, айсын ӕмӕ? Ӕмӕ фарст баивын, ӕндӕр фарст. Фарст баивын. Мӕ мыййаг зындӕр куы уа. Уый дӕр раст. Хиромант зӕгъыс, нӕ? Ӕз нӕ зӕгъын. Ды цы зӕгъыс, уый мын зӕгъ. Такси, ну такси уый цы у, такси куыста, такси уый. Такси куыстол кӕмӕй? Боны куыст. Дзуапп ӕви ххуыс? Хиромант. Ага. Мӕ дзуапп Цӕттӕ у. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. О. Емӕ хорз. Ага. Куыд зӕгъай, афтӕ Дзамболат. Райста йӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ Боб Марли музыкант суӕвыны размӕ уыди хиромант. О. Райстам дын дӕ дзуапп. Ма тамошаг уыди мӕ Ныртӕккӕ фендзыстӕм, цас раст Цас ӕвзаджы зыдта. Уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цы рухс ссудздзӕн дӕ цуры, уымӕ. Цыппӕрдӕс ӕвзаджы. Мӕ бон дӕр у зӕгъын, цыппӕрдӕс ӕвзаджы зонын. Ага, федтай? Хиромант уыди. Хиромант уыди Дзамболат. Ӕз мӕ къухы федтон. Ага, Боб Марли, мӕнӕ. Касти йӕ къухмӕ ме федта. Дӕхӕдӕг дӕ дӕр хиромантмӕ уый тыххӕй. Фӕкӕны уыцы куыстытӕ. Ды дӕр зарӕггӕнӕджы размӕ Дзамболат. Нӕ, зарджытӕ фӕстӕ ацӕудзӕн хиромантмӕ. Къофи бынтон фӕрсынмӕ. Хорз. Шота, дӕ рад ӕрхӕццӕ. Равдисут ма нын Шотайы фарст. Истончон уӕд. Музыкӕ фондзаздзыдӕй фыссын райдыдта Вольфганг Амадей Моцарт, Франц Шуберт, Людвиг ван Бетховен кӕнӕ та Петр Чайковский. Афтӕ нӕ хъуыдыйӕ сразу моментально. Вольфганг Амадей Моцарт. Йӕ фыд музыкант уыди мӕ йӕ тынг ӕмхыл кодта, цӕмӕй фысса, фысса, занимат, ну, сӕгъда, эд уыди клавесиныл сӕгъта Моцарт. Мӕ композитор дӕр уыди, мӕ иу ӕй сыхгӕдтой, мӕ иу ӕй амуд концерттӕ хӕумӕй известный симӕ гыццыл азыдӕй, фондз азыдӕй концерттӕ дӕтта, ӕмӕ алчидӕр дис кодта, афтӕ гыццылӕй куыд йӕ бон у концерттӕ дӕттынмӕ. Тынг зын ын уыди сывӕллонӕй, фӕлӕ йӕ фыд уыди тынг карз. Ӕмӕ уый уыди дӕумӕ гӕсгӕ Моцарт? О. Фондзаздзыдӕй? Фыста, о. Музыка фыста. Ма мӕм кӕс афтӕ, нӕ дын рауайдзӕн. Моцарт уыди. Зонын ӕй, о, зонын ӕй, Моцарт уыди. Ӕмӕ кӕд афтӕ фидарӕй зӕгъыс, Шота? Ага, ах, Моцарт уыди. Уӕд, куыд зӕгъай, афтӕ. Айстам дын дӕ дзуапп. Ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм рухсмӕ гӕсгӕ. Чи уыди? Инӕ хуызонын Моцарты, фӕлӕ дӕр не скӕны. Фондзаздзыдӕй хуымӕтӕджы нӕ ныффыстам. Фӕлӕ дын дӕ дзуапп байстам, Шота. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цы рухс ссудздзӕн, уымӕ. Нӕй, Моцарт уыди. Зыдтон ӕй. Моцарт уыди. Уӕдӕ Фӕлӕ йӕхимидӕг батыхстис Ой. Офтӕ, Юро, дӕ кӕмӕ фӕнды дӕр офтӕ куы бакӕсай, чи фӕнддӕр фӕтыхсени. Мӕн аххос фӕци. Нӕй, нӕй. Фыссын о, фӕлӕ хъазын райдыдта ӕртӕйыл мӕ гӕсгӕ. Дарддӕр цӕуӕм. Ацӕуӕм уӕдӕ. Айрох нӕй Моцарт. Все. Дзамболат дӕр ӕрхӕццӕ. Замманай фарст. Ама. Равдисут ма нын Дзамболаты фарст. Уӕдӕ фенон. Музыкӕйы ритмикӕ чи нкъары, уыцы цӕрӕгой у куыдз, шимпанзе, тути ӕви тигр? Тути та чи у? Тути попугай. Ацы цӕрӕгойтӕй иу тынг хорз ӕмбары музыкӕйы ритмикӕ. Тигр нӕу? Тути чи загътай? Попугай. Уый у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Тути. Тути. Федтай интернеты дӕр? Нӕй, нӕй. Шаг, шаг. Мӕн афтӕ кӕ. Ну, йӕхӕдӕг дӕр дзуры попугай. Фӕлӕ куыста бирӕ сӕр адӕмимӕ, бирӕ сӕрымӕ, может, адӕмы... Зарын райдайдон. Зарын нӕ райдон, фӕлӕ адӕмы зарджытӕм хъусы мӕ ритмикӕ дӕр базыдта. Фӕлӕ шимпанзейӕн йӕ... Шимпанзей хъӕды сӕрди фӕлӕ йӕ... Куыд у? Йӕ зонд. О, Фысти музыкайы ритмикӕ. А шимпанзе музыка нӕ сагъды. Нӕ федтай, афтӕ туп. Нӕ, шимпанзе нӕ кӕны афтӕ. Ӕмӕ Дзамболат? Ӕмӕ ивгӕ нӕ кӕндзыстӕм, уый. Ӕххуыс дӕр ма дын и? О, фӕлӕ кӕд, кӕд зӕгъӕн аппарӕм иу, фӕлӕ фӕлӕу, ахъуыды ма кӕнон. Шимпанзе. Шимпанзе уый йӕ тӕккӕ... Хуыздӕр. Шимпанзе зондджын у гыццыл иннӕтӕй. Нӕ, йӕ тӕккӕ зондджын у. О, фӕлӕ музыкаимӕ баст никуыд у, и просто зондджын. Куыд нӕу? Куыд куыд сӕмӕ хъуамӕ? Такати, такати, афтӕ кӕна. Нӕ, медведь. Медведь. Арс, арс. Уый фӕндыр у. Фӕлӕ ста зӕгъын. Дзамболат, дӕ дзуапп. Хъуамӕ радтон, нӕ? Рӕстӕг цӕуы. Нӕ, афтӕ можно гыццыл хӕччатӕ кӕнын. Куыдз. Цӕмӕн ма афтӕ кӕсыс ногӕй та? Зоны, худы жестун. Афтӕ куы бакӕсы, уӕд Дзамболат мӕнӕй загътай уый? Ena es хожеттон Моцарту, фӕлӕ мӕм афтӕ бакасти, мӕ сразу гыццыл. Ма тути дӕр Тути дӕр дзӕбӕх кафы. Кафы. Даже заргӕ дӕр кӕны. Ӕмӕ? Ӕмӕ тути! Тути. Тути уӕд фыццагӕй загътон. Ир уыцы тути куы нӕ уа, уӕд уыцы тути куыдз нӕу зӕгъыс? Тути уӕд. Тути уый иронау попугай. О. Ага. Федтай ног ног дзырд базыдтон ам. Тути. Тути. Тути! Уӕдӕ Ӕнӕдызӕрдыг. рӕсугъд дзырд у тути. Уа, кӕс-ма, ирӕттӕ цы зондджын уыдысты, нӕ? Тути. Тути, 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 тути. Федтай? Сфӕлдыстадон адӕймагимӕ мӕ бон тох кӕнын нӕу. Иннӕ мовнолуд. Йӕхимидӕг. Дзамболат, куыд зӕгъай, афтӕ. Тути, уӕд тути. Ме ныртӕккӕ базондзыстӕм. Тути, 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 тути. Уыцы тути, уыцы тути раст дзуапп у ӕви нӕ? Раст, раст. Кӕсӕм, цавӕр рухс ссудздзӕн дӕ цуры, уымӕ. Ирон адӕм тынг зондджын сты. Йӕ ном йӕ уӕлӕ. Тути, ӕцӕгӕйдӕр. Тути. Цӕрӕгойты хсӕн иртӕстытӕ сарӕзтой, ӕмӕ дзы Тути фӕуӕлахиз и, ритмикӕмӕ куыд йӕхи ласта ӕмӕ йыл куыд ацахуыр, уымӕ гӕсгӕ. Цӕуӕм дарддӕр. Уӕдӕ цӕуӕм. Шота, дӕ фарст. Сӕттӕ дӕн. Равдисут ма нын дӕ Шотайы фарст. Шанхайы зарӕггӕнӕджы кадӕн сӕвӕрдтой скульптурӕ йӕ удыгасӕй. Чи у? Полина Гагарина, Татьяна Буланова, Илья Лагутенко ӕви Витас? Нӕхи Витос кӕсы уыди. О, Витос. Цыбыртӕй уыди? Полина Гагарина, ӕз афтӕ нӕ хъуыды кӕнын, мӕ хӕуи уыди. Уый тыххӕй мӕ уый мах курдиатджын зарӕг у мӕ зарӕг рост. Зарӕг кӕны. Зарӕг кӕны. Татьяна Буланова уый фылдӕр ахӕм зӕронд 90-ты известный Тӕккӕдӕр. Ерын дӕр ӕз зӕгъдзонын, чего фӕлӕ. Ногӕй райдыдта. Илья Лагутенко рок сагъды, уый Китай не не гъӕлдӕн мӕ Китай бирӕ уарзынч, ӕдӕр ӕй зонынч мӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ Витос кӕсы уыди. Хӕуи бирӕ уарзынч Китайӕ. Афтӕ ӕдылытӕджы кӕнынч. Ӕрбашӕвынч йӕ концертмӕ мӕ банкӕтӕ сисынч мӕ цӕ афтӕ дарынч мӕ куыд ӕмзоры, там дон эт кӕны Стыхджын вӕййы, нӕ цӕмӕйдӕр. Мӕ стеусы дон нуазынч мӕ дам афтӕ джабӕх. Ну, мӕ Витаза сӕрӕнбон бирӕ уӕд. В общем, ӕдылытӕ кӕнынч Витасыл, исӕг у мӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Витас уыди. Ис ма дзы кӕй уарзынц, ахӕм адӕм. Ницы зӕгъын, ницы зӕгъын, фӕлӕ... Байдыдтай та Юра. Ах, Юра, Юра. Шанхай, нӕ? Нӕ. Дӕ дзуапп? Мӕ дзуапп. Фӕивут мын ӕй. Нӕ, фӕсӕмӕ. Витос у. Ӕз ӕй зонын. Витос у. Все. Нӕ, Витос. Мама сай, Юра. Витос. Витос, Витос. Точно, точно. Мама кӕсын, адӕм кӕсын. Витос. Витька, Витька. Райс, райс мын мӕ дзуапп, райс, райс. Нал хъуыды кӕныс? Нӕ, все, Витас. Ӕнӕдызӕрдыгӕй, Витас? О. Ах, Юра, Юра. Витас, все. Ӕмӕ куыд зӕгъай, афтӕ Шота. Мах аххос-иу мацы фӕкӕ. Витас, зӕгъгӕ, загътай, нӕ? Ныртӕккӕ базондзыстӕм, дӕ размӕ цавӕр хуыз ссудздзӕн ӕмӕ цавӕр рухс, уымӕй. Иерусалимӕн костовтӕ. Ну, идӕм кастӕн, цӕмӕй дын дӕ дзуаппы бӕлвырддзинады хӕсӕй банкъарой. Полина Гагаринӕй дӕр зӕгъын уарзынц, фӕлӕ сайын нӕ бакуымдтай. Интригант. Ой, афтӕ, фыдӕнӕн кӕны, фыдӕнӕн. Цӕуӕм дарддӕр, Дзамболат. Уӕдӕ Ӕмӕ дӕ рад ӕрхӕццӕ. Равдисут мын ӕй. Фӕйнӕ дыууӕ фарсты ма уӕм хауы. Ага. Равдисут ма уӕдӕ Дзамболаты хӕслӕвӕрд. Цавӕр советон зарӕг ратӕлмац кодтой дӕсгай фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм? Пусть всегда будет солнце, миллион алых роз, Малиновый звон ӕви наш сосед? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз ӕй зонын, фӕлӕ мӕ фӕнды бадзурын ме мбалмӕ, кӕй ма ахуыр кодтон. Йӕ ном у Будайты Герман. Ма цы кусӕг у Герман? Уый дӕр кусы нӕ оркестры хъазы. Музыкант. О, нӕхи къорды. Ӕмӕ ӕмӕ мыййаг дӕхӕдӕг куы фӕрӕдыйай, уӕд уадзмӕ уый аххос фӕуа уый фӕстӕмӕ. Бамбӕрстон дӕ. Уӕдӕ йын бадзурӕм? Хорз уӕдӕ. Режиссертӕ бадзурӕм ма уӕдӕ Будайты Германмӕ ӕмӕ баххуыс кӕна Дзамболатӕн. Будайти Биччеу. Алло. Герман? Ой. Дӕ изӕр хорз. Мӕнӕ дӕ равдыст, куыд зӕгъай, афтӕ уырдыгӕй тыхсын кӕнынц, ӕмӕ мӕнӕ ам дӕ хӕлар Дулаты Дзамболат нӕ цуры, ӕмӕ йӕм иу фарст радтам, ӕмӕ афтӕ бафӕндыд, цӕмӕй йын ды баххуыс кӕнай. Цӕттӕ дӕ? О, мӕ бон кӕсдзӕнӕн. Иу минут уын уыдзӕни уӕдӕ. Уӕ минут райдыдта, дӕ хорзӕхӕй, Дзамболат. Дзӕбӕх Герман, Егоса. Цавӕр советон зарӕг ратӕлмац кодтой дӕсгай фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм? Пусть всегда будет солнце, миллион алых роз, малиновый звон и наш сосед. Бамбӕрстай фарст? О, бамбӕрстон фарст. Ӕвӕндӕ фармамӕ гӕсгӕ миллион алых роз. Дӕумӕ гӕсгӕ афтӕ, нӕ? О. Хуарз мадта такая фендзыстӕм, нӕ? О. Герман. Хуарз биччеу, дӕ цӕрӕнбон берӕ, фарнӕй дзаг у. Дзӕбӕх у. Бузныг, Герман. Дзӕбӕх у. Нӕ йыл уондын ӕз. Уӕ рӕстӕгӕй раздӕр дӕр ма дын дзуапп радта, фӕлӕ Ма кӕд мийаг иу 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 дзуапп. Ноджыдӕр ма ноджыдӕр ма дзы иу ӕххуыс ма дын бакӕнӕм на ацы фарстыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый нӕу. Цӕмӕй кӕд Цӕмӕй йӕ бӕлвырдӕй зонай. Эрендофтӕ хъуыды кӕныс бӕдын миллион алых рус На, мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг у. О, уыды. Ӕмӕ айсут ӕй. Эмӕ, эмӕ хорз Рамболат. Цы ӕххуыс дӕ хъӕуы, уый дын мах ракӕндзыстӕм иу хатмӕ. Режиссертӕ, иу мӕнг дзуапп ма дзы айсут. Ага, федтат? Афтӕ дӕр вӕййы. Ӕз дын загътон фыццаг Миллион алых роз нали. Нали. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый фыццаг у, пусть всегда будет солнце. Уыцы зарӕгӕн мӕнмӕ гӕсгӕ уже Цал ӕвзагыл не сзардысты, ахӕм нал баззад. Фӕлӕ уый фыст уыди кӕд мӕ кӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕронбӕттӕн дзуапп. Пусть всегда будет солнце. Рӕсугъд да? Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Бузныг, бузныг. Емӕ хорз. Емӕ? Куыд зӕгъай, афтӕ. Афтӕ загътон. Дулаты Дзамболат загъта, пусть всегда будет солнце, зӕгъгӕ, у уыцы зарӕг. Ныртӕккӕ базондзыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цы рухсы судздзӕн, уымӕ. Тути, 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 тути. Раст дзуапп радтай, Дзамболат. Ага. Шота, цӕттӕ дӕ? Германмӕ ма дзур. Цӕттӕ дӕн. Ӕмӕ ма нын Шотайы фарст равдисут. Кӕцы горӕты метройы адӕймаг хъуамӕ райса сӕрмагонд бардӕттӕг гӕххӕтт, цӕмӕй дзы зара? Торонтойы, Мӕскуыйы, Токиойы ӕви Стамбулы, Шота? Хъуамӕ йӕ зӕрды зарын кӕмӕн и метройы, уымӕ уа гӕххӕтт. Гӕххӕтт. Ӕз ӕй куыд зонын, фӕстаг дыууӕ ӕви фондз Фондз. Иу фондз ӕвӕццӕгӕн, Мӕскуыйы афтӕ метройы это зонатӕ сӕвӕрдтой, кӕм Борис сӕгъдын музыканттӕн. Ӕнусы зонатӕ эдӕесты гӕххӕттимӕ ӕви сӕрибар, ӕви нӕ йӕ зонын, сӕгӕй куы зӕгъон. Ома дам метройы нӕ фӕзарын зӕгъинаг у. Макӕмӕн ӕй зӕгъут. Стамбул Стамбулы дӕр бирӕ рӕсугъд музыканттӕ ис, кӕдон дзӕбӕх уарзынц сӕ хъуыддаг. Токио нӕ фехъуыстон ахӕм цыдӕр. Торонтойы дӕр нӕ уыд. Торонтойы та никуы уыдтӕн. Ӕмӕ? Хомӕн ис гӕнӕн. Нӕ, уже мӕм кӕсы интерес, интерес мӕм кӕсы, кӕсы рост мӕ ивын мӕ нӕ фӕнды фӕивӕм ӕй. Куыддӕриддӕр дӕ бафӕнда, афтӕ. Так. Ӕри ма бад фӕжурон ӕз дӕр ме мбалмӕ. Ага. Дӕу дӕр бафӕндыди. Мӕн дӕр бафӕндыди. Сӕг журын нӕ нӕ бахъӕуджын ме мбалом. Ахӕм хуызы, нӕ? Зай точно Ӕмӕ абон шота ӕртӕккӕ диссӕгтӕ ӕрцӕудзӕн ацы студийы, уымӕн ӕмӕ иугӕр афтӕ ныхасгонд стӕм, абон нӕ равдыст бынтон йӕхи фӕткыл нӕ цӕуы, уӕд афтӕ дӕр фӕуӕд Шота, ӕмӕ дын кӕд де мбал Дулаты Дзамболат баххуыс кӕна, уӕд тынг хорз. Фӕлӕ дӕ зӕрдыл дар, Шота, йӕ бон у ӕмӕ дӕ иннӕрдӕм дӕр сардауа. О. Нӕ, афтӕ нӕ бакӕнджын уый тыххӕй, инӕм ӕз куыд ме мбалмӕ журын, нӕ куыд мӕ конкурент, мӕ ныхмӕ кӕс лӕуу, ахӕм нӕ. Хо бамбӕрстой, хен? Аба, бажур ма, бажур. Куыд ме мбал афтӕ? Ӕмӕ дӕ дзурын дӕр нӕ хъӕуы. Уыцы ӕххуысы бӕсты дын хъуамӕ мӕнӕ ам студийы дӕ ныхмӕ чи лӕууы, уый баххуыс кӕна. Дзамболат. Ма нӕ бон у ӕнгуылдзтӕй кӕд исчи хъуыды кӕны, уӕд нӕ командӕ «Пирамида» чи уыди КВН? Иу номер сӕм уыди. Дзырдтой, о, с пальца на пальца бесплатно. Афтӕ дӕ фӕнды сӕвӕрдта? Афтӕ зыдтой. Фӕлӕ, Дзамболат, хъусӕм дӕм. Цавӕр? Мӕскуы. Мӕскуы. О, ӕз ӕй точный зонын. Уый тыххӕй мӕ зонын, кӕд дӕм нӕй бардӕттӕг гӕххӕтт, уӕд дӕ бон Мӕскуыйы метройы зарын нӕй. Уыди, кӕддӕр мӕнӕ Шота тынг раст дзуры, фондз азы. Гӕнӕн уыди нӕ гӕххӕттӕй сӕгъдын. Фӕлӕ уӕддӕр истой цы. Кодтой. Ныртӕккӕ та дӕ бон нӕу, кӕд дын нӕ дӕтдзысты гӕххӕтт. Ома Мӕскуы. Мӕскуы. Мӕскуы, Шота, раст дӕ. Шота. Херен, мӕнмӕ дӕр ахӕм хъуыды уыди, фӕлӕ афтӕ уверен, афтӕ ростӕй журы, мӕм гыццыл мӕм бахъуызыди. Кӕй Торонто. Нӕй. Вот мӕ процент хъуыды кӕныс. Зӕгъӕм, мӕ мӕнӕ херен бафыстон мӕ процент херен. Ӕз хъуыды кӕнын мӕ Мӕскуы. Ага. Ома, де мбалы зӕрдӕхудты нӕ цӕуыс, ӕви дӕм раст дзуапп раттын цӕуы? Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ раст дзуапп уый тыххӕй мӕ ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын мӕ Мӕскуы. Мӕ интерес мӕм касти, Джамбулат куыд хъуыды кӕны мӕ уымӕ гӕсгӕ уый дӕр афтӕ хъуыды кӕны мӕ. Мах хъуыды нӕ кӕнын, зӕй зонын. Кӕд раст дӕр нӕу, уӕд афтӕ уыд. Уӕддӕр ӕй рост нӕ зоныс. Растдӕр дам куы нӕ, уӕддӕр дам ӕй зонын. Зӕй зонын афтӕ у. Мӕскуы нӕй гӕнӕн зарын ӕнӕ гӕххӕттӕй. Хорз. Мӕскуы. Бамбӕрстам уӕ. Куыд зӕгъай, афтӕ Шота. Токио. Бакӕсӕм ма цавӕр рухс ссудздзӕн дӕ цуры ӕмӕ студийы уымӕ. Зай тӕккӕ Джамбулаты эдӕй бозонджын. Шы рухс ссудчи. Федтай? Джамбулат, мӕ процент мӕ дарыс. Стамбул уыди, нӕ? Кӕцы Стамбулмӕ дӕ зӕрдӕ хсайы? Мӕнмӕ гӕсгӕ Стамбул уыди раст. Фӕлӕ Мӕскуы дӕр афтӕ у, кӕд ӕй нӕ зыдтат. Нӕ, нӕ, Стамбул, нӕ, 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 Токио, все. Что та дӕ зӕрдӕ кӕцымӕ хсайдтаид? Хъуыды кодтон Стамбул, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ стӕй хъуыды кодтон Стамбул. Мӕскуы, нӕ? Афтӕ гыццыл город йӕхӕдӕг йӕ роны нӕй гыццыл Стамбул бирӕ сидӕртӕджимӕ. Уым чи фӕнды сидӕр, йӕ фӕнды еврозы. Мӕ стӕй хъуыды кодтон алкӕмӕй сыгъдӕг, ма алкӕмӕй карзджын эттӕ закъӕттӕ кӕми. Мӕ гӕсгӕ Токио. Мӕ Токио уый хуызӕн у. Токио загътаис. Токио, ӕвӕццӕгӕн. Уыди зӕгъӕн. Что та Токио куы загътаис, уӕддӕр дӕ разы цы цырагъ ссыгъд, уый баззадаид афтӕмӕй сырхӕй. Раст дзуапп та у Торонто. Федтай? Канадӕйы Торонто. Ага. Ууыл нӕ бахӕцдзысты. Кӕронбӕттӕн фӕрстытӕ. Фӕлӕ ма уын ис уӕддӕр фӕйнӕ иу ӕххуысы. Кӕнӕ фарст баивын, Кӕнӕ кӕнӕ та фарст баивын ногӕй. Уӕ дыууӕмӕ. О. Сӕй, Джамбулат, дӕуӕн Герман... Дӕуӕн ма фарста, мӕнӕ дӕ фарст. Дӕуӕн дӕр Герман нӕ баххуыс кодта. Дӕр мын ничи баххуыс кодта. Йӕ мӕстытӕ дӕуӕй систа. Дзамболат. Ага. Ам дӕн. Дӕ фарст. Кӕми? Равдисут ма нын ӕй. 1833 азы ацы консерваторимӕ ахуырмӕ нӕ райстой Джузеппе Вердийы. Ныртӕккӕ та йын хӕссы йӕ ном, кӕцы у Ромы консерватори, Венецийы консерватори, Болоньяйы консерватори ӕви Миланы консерватори? Ирӕй ныхъхъуыды кӕнын. Дӕ зоныс? Ӕз ӕй зыдтон, фӕлӕ йын ныхъхъуыды кӕнын. Кӕцымӕ дӕр дзы цыди, нӕ йӕ райстой, ныр та йын йӕ ном хӕссы. Милан. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ мӕнӕн ничи фӕрсы. Ис ма уын ӕххуыс райсыны Венеция нӕу, Ром, бар дӕр? Рим нӕу, фӕлӕ Болония, Милан. Болония, Милан. Мӕ ӕххуыс куы райса, уӕд ӕй бозонджыстӕм рост кӕсы, уыди. О, да? О, да. Уӕд ӕххуыс райсмӕ фӕлӕ худинаг у ахӕм Эду дзуапп куы нӕ радтай. Ма уый фӕстӕ бафӕрсдзынӕн, кӕцы мӕ зӕрдӕ хсайдта, зӕгъгӕ. Дӕ хъуыды зӕгъ Милан. Фӕив. Милан, Болония. Болония, Болония. Фӕлӕ Болония цыдӕр уыди. Болония... Болонская консерватория. Уый да. Верди, он, он в Рим, Милан. он поступал в Рим. В Рим поступал. Я такого не помню. Ӕмӕ? Я, по-моему, в Рим поступал. Дзамбола? Милан. Баивӕм, нӕ? Ӕххуыстӕ нӕ хъӕуы? Зӕгъ, дӕ ныхасмӕ фӕив. Мӕнмӕ гӕсгӕ у Милан, фӕлӕ йӕ баивӕм. Фарст баивӕм, нӕ? Ӕви раст дӕн? Милан дӕр бахъуыды кодтам, фӕлӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй фарст баивӕм? Нӕ, ыстор Рим зӕгъджан. Мӕнмӕ дӕр интерес кӕсы. Фарст баивӕм? Баивут ӕй. Режиссертӕ уӕ хорзӕхӕй баивӕм ма уӕдӕ архайӕгӕн йӕ хӕслӕвӕрд ӕмӕ йӕм ӕндӕр фарст раттӕм. Болония. Мӕ рост кӕсы уыди. Ӕртӕккӕ уын ӕй зӕгъдзынӕн, мӕнӕ уал иннӕуыл ахъуыды кӕнӕм. Мӕнӕ дӕ фарст, Дзамболат. Кӕй зарджытӕй тӕрсын кодтой ӕмӕ кӕнынц? Бритайнаг ӕфсад Сомалийы денджызон абырджыты Бритни Спирсы зарджытӕй, Олег Газмановы, Мик Джаггеры ӕви Ольга Бузовайы? Кӕй зарджытӕй тӕрсын? Мӕнӕ Сомалисы денджызон абырджытӕй пираттӕ, ома. Бритайнаг. Уыдоны-иу бритайнаг ӕфсӕдтӕ тӕрсын кодтой адонӕй кӕйдӕр зарджытӕй. Бритни Спирс. Нӕ, мӕмӕ гӕсгӕ Мик Джаггер у. Фӕлӕ Шы загътай Мик Джаггер? Мик Джаггер. Газманов? Есаул, Есаул. Фӕлӕ куыд ӕй зӕгъон, ну, фӕстӕмӕ Фӕстӕмӕ раздӕхӕм, нӕ? Мик Джаггер, ма Мик Джаггер афтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм зарджытӕ нӕ кӕны, цӕмӕй фӕтӕрсой. Бритни Спирс дӕр афтӕ нӕ зары. Кӕд Бузова уа? Бузовай бирӕ чи тӕрсы. Бузовай, кӕд нӕхи бӕстӕй дӕр исчи фӕтӕрса, ахӕм уырдӕм та ма цӕмӕ. Мик Джаггер бритайнаг нӕу? Бритни Спирс Америкӕйы у. Мӕнмӕ гӕсгӕ Мик Джаггер хъуамӕ кӕд бритайнаг уый. Газманов нӕ уыдзӕн. Цӕуыннӕ нӕ? Кӕсы? Ты морячка, я моряк. Махалек кодтой фӕстӕмӕ. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Пираттӕ чи уыдысты, уыдон уырысы фсадӕй тарстысты. Мӕ Британы фсадӕй нӕ тарстысты. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ Британы фсад ибой кодтой Олег Газмановы. Мӕ уыдон афтӕ хъуыды кодтой. Уыдон афтӕ хъуыды кодтой, уыдон уырыссӕгтӕ сты. Мӕ цӕм мах уохсмӕ бассӕрӕм. Ӕмӕ? Олег Газманов. Ма Британия чи зоны Олег Газманова? Мӕ цӕсӕмӕ хъӕуы зоной. Ссардтой, Сортой уырыссаг зарӕг Олег Газманова. Ольга Бузова. Афтӕ сортой уырыссаг зарӕг мӕцын Олег Газманов. Мало половин. Мик Джаггер. На, мама кашафта, а? Олег Бузов. Ольга Газманова. Бритни Спирсу? Ӕмӕ дӕ дзуапп? Бритни Спирс? Да, она. Фӕрсгӕ мӕ кӕныс? Цӕстытӕм кӕсын у. Я сейчас Фӕрсгӕ мӕ кӕныс ӕви? Олег Газманов. No. Бритни Спирс. Ага. Раст у Бритни Спирс. Ӕви Мик Джаггер. Дзамболаты хъуыдымӕ гӕсгӕ Бритни Спирсу. Тӕрсын кодта денджызон абырджыты. Уыды чызг. Мик Джаггер? Бритни Спирс. Бритни Спирс. Бамбӕрстон дӕ. Тун мой рохас. Хух. Цымӕ цы рухс ссудздзӕн? Миланы нӕ Верди? Базонӕм ма уал ацы фарстӕн йӕ раст дзуапп. Бритни, Шуз. Куыд загътай, афтӕ Дзанболат, айстам, зӕгъгӕ, Бритни Спирс уыди. Кӕд раст нӕу, уӕд... Ӕмӕ бакӕсӕм. Федтай? Федтай? Цӕстытӕ раззӕгъынц. Подсказкӕтӕ кӕныс. Чи нӕм кӕсы, уый зӕгъдзӕни ӕмӕ ӕз дӕр уемӕ дӕн иу хъуыдыйыл. Цӕмӕй тӕрсынц? Бритни Спирс дзӕбӕх зарджытӕ куы кодта. Фӕлӕ консерваторийӕн та цы кӕнӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ Милан у. Сто Рим зӕгъдзӕн. Ну, Болония. Болония кӕмдӕр. Ерзан Миланы консерватори куы загътаис, уӕд радтаис раст дзуапп. Федтай? Миланы консерватори уыди. Фыццаг мӕнӕн дӕр Миланы сыди, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕд Рим у Рим. Болония дӕр цыд. Ӕмӕ нӕ барвӕссыдысты Миланы консерватори кӕддӕр. О, афтӕ уыди. Зыдтон, фӕлӕ ферох кодтон. Милан. Шота? Кӕронбӕттӕн фарст. Ӕмӕ ма дын иу хатт ис дӕуӕн дӕр иу ӕххуысы бар. Хорз. Уӕдӕ фенӕм. Уӕ хорзӕхӕй, равдисут ма Шотайы фарст. Цас у йӕ дӕргъ дунейы ӕппӕты цыбырдӕр зарӕгӕн? Дыууӕ секунды, иу секунд ӕмӕ 316 минӕм хайы секундӕй, дыууӕ нӕхъӕн ӕмӕ 12 сӕдӕйӕм хайы секундӕй, ӕртӕ нӕхъӕн ӕмӕ иу дӕсӕм хай секундӕй. Ӕппӕты цыбырдӕр зарӕг Цыбырты Шотайы фарст. Фыдӕнӕн райстат. Дӕ бон у баивын. Дӕ фарст? Ӕвӕццӕгӕн ӕй боивджын. Ма дзы исты ныхӕстӕ ис уыцы зарӕджы? Ис. Нӕ йӕ зонын, мӕ фӕивӕм. Нӕдӕр ӕй зонын. Нӕдӕр ӕй Фӕлӕ йын уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм. Ныр кӕцыйыл хъуыды кӕныс, зӕгъӕм? Алкӕмӕй чыбыр. Ӕвӕццӕгӕн, ин кӕдон сты алкӕмӕй чыбырджы иумӕ ӕртӕмӕ ӕхсӕрдӕс секунд. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртыккаг у. 2.12. Ды та кӕцы зӕгъыс? Дзӕбӕх ном у 2.12. Дыккаг вариант. Мӕ уисы дзорӕг хъуамӕ уоха. Кӕдӕ? Ӕви фарст ивӕм? Ды кӕсы дзохтай. Ды кӕсы. Ӕз уарзӕн дӕу? Нӕ, нӕ сала. Ӕртӕ, ӕртӕ, ӕртӕ. Сыппӕрӕм, сыппӕрӕм жуоп, ӕртӕмӕ иу секунд. Ӕз уарзӕн дӕ. Ӕртӕ. Уымӕй чыбырдӕр куы хъомозорой. Чыбыртӕй дӕр фӕлӕ. Что та фарст баивыны фадат дӕр ма дын и? Баивӕм ӕй. Ивӕм ӕй. Нӕ йӕ зонын. На уый та загътаис цыппӕрӕм вариант. Нӕ, ӕз Дыккаг. Дыккаг, дыккаг. Дыккаг райстаин. Уый фӕстӕдӕр сбӕрӕг кӕндзыстӕм, фӕлӕ уал дын ныртӕккӕ та дӕ фарст фӕивӕм. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ, баивӕм ма нӕ архайӕджы хӕслӕвӕрд. Кӕцы паддзахӕдты гимнтӕ фыст сты иу мелодийы бындурыл? Уӕрӕсе ӕмӕ Монголийы, Канадӕ ӕмӕ Мексикӕйы, Финлянди ӕмӕ Эстонийы, Иран ӕмӕ Иракы. Иу фарст иннӕйы хуыздӕр. Уӕрӕсе ӕмӕ Сӕ мелоди, сӕ мотив у тынг ӕнгӕс. Фӕлӕ ма ӕз куы фӕхӕрдон, уӕд исты... Та уын зӕгъдзынӕн программӕйы кӕронбӕттӕны. Машинал истӕуыл хъазӕм, уӕд... Уӕд хъыгуджын... Студию! Хъыгуджын. Ма кӕнут то, афтӕ заджен, нӕ йӕ зонын. Ма бирӕ нал фӕхъуыды кӕнджан, афтӕ заджен. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Монголи уыди Уӕрӕсимӕ союзы. Мӕ Монголийӕн сӕхи гимн нӕ уыди, мӕ Уӕрӕсейы гимн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ Уӕрӕсейы гимны музыкал сӕхи ныхӕстӕ сӕвӕрдтой мӕ сын рауади ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, нӕ йӕ зонын, мӕсӕг у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ йӕ бон уыди мӕ ссыди. Юра, мама. Мӕнмӕ гӕсгӕ Финляндия ӕмӕ Эстони. Уохсӕсты. Финляндия ӕмӕ Эстони. Процентты хабар скуыста. Канада ӕмӕ Мексикӕ. Канада ӕмӕ Мексикӕ тынг дард сты кӕрӕдзийӕ. Иронмӕ Ирокы уохсысты, фӕлӕ уыдон сӕ кӕрӕдзимӕ хӕссыдысты мӕ не гъӕлдӕн мӕ сӕ гимнтӕ иу уыдаиккой. Гимны тыххӕй Сӕхи бакӕной ӕмӕ ӕмӕ Ах, ма кӕд гимны тыххӕй хыл кодтой? Что-то. Нӕ, нӕ, не гъӕлдӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ралцугъд. Раст дӕ, нӕ? Уӕрӕсимӕ ма нӕ. Цыдӕр нӕ пълан кӕсттӕм кӕнын. Нӕ, Бакӕс ма йӕм, бакӕс. Финляндимӕ Эстони дӕр Юрамӕ бакӕс, Юрамӕ бакӕс, Юрамӕ. Финляндимӕ Эстони дӕр охсысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ Финляндимӕ Эстони уӕддӕр. Финляндимӕ Эстони? Он проценты куыст райдыдта мӕнмӕ гӕсгӕ. Возьмӕ уӕд. Ин рост куы нӕ уа Джамбулат, уӕд мын дыууӕ хауи бӕрц дорыс. Уӕд Юрамӕ фӕхыл Ӕмӕ? Финляндимӕ Эстони. Финлянди ӕмӕ Эстони. Ага. Раст у, федтай. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ну, Чысыл дызӕрдыгимӕ. Мыййаг исты уӕд Дзамболат аххос. Программӕйы кӕронмӕ ӕз ӕй бамбӕрстон йӕ цӕстыты. Финляндимӕ Эстони уӕд. Ӕмӕ куыд зӕгъай, афтӕ. Сыхӕгтӕ сты, мӕ сӕ кӕрӕдзимӕ никуы хӕссыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис мӕ сын иу бындур ис гимнӕн. Куыд зӕгъай, афтӕ Султан. Интригант чи у, уый. Ныртӕккӕ базондзыстӕм. Уый размӕ цы паддзахӕдтӕ ранымадтай, уыдоны хсӕн дӕ раст дзуапп мыййаг никуы фӕфӕстиат и. Ды загътай Финляндимӕ Эстони. Бакӕсӕм ма уӕдӕ цы рухс ссудздзӕн, уымӕ. Кӕс, Нӕ йӕм кӕсын, нӕ, афтӕ Бакӕсӕм, дӕр реакцийӕ базонджын. Ха-ха! Федтай? Финлянди ма Эстони. Ага. Процент скуст. Раст дзуапп радтай, Шота. Уыйадыл нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хъусын уын ӕй кӕнын, иу хатт ма ерыс нӕ кодтат. Махӕн ацы равдыст лӕвар фӕуӕд, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мӕ соми алкӕмӕй чыбыр дзорӕг кӕсы. Уым дӕр ма дын куы хъуамӕ загътаин. Уым рост куы... Уым та раст дзуапп уыди дыккаг вариант. Иу ӕмӕ 316 минӕм хайы секундӕ. Ӕмӕ цы зарӕг у? Нӕ йын зонын йӕ ном, фӕлӕ йӕ дӕргъ уыйбӕрц йеддӕмӕ нӕу. Ӕмӕ уӕддӕр мӕ зӕгъинаг зӕгъдзынӕн, Шота Дзамболат, абон махӕн нӕ программӕйы ахӕм фӕтк и, ӕмӕ фӕстейы чи аззад, уымӕн ракӕнӕм лӕвар. Фӕлӕ абон... чи аззад? О, чи фӕхӕрди. Абон чи фӕхӕрдмӕ, чи фӕуӕлахиз, уый не взарӕм. Уымӕ гӕсгӕ, ахӕм уынаффӕ рахастам, цӕмӕй уӕ дыууӕйӕн дӕр скӕнӕм лӕвӕрттӕ. Ӕмӕ уӕм уӕртӕ уыцы замманай лӕвӕрттӕ ӕрхаудзысты сымахмӕ. Ӕртӕккӕ сӕ равдисдзыстӕм адӕмӕн дӕр. Фӕлӕ ма цы зӕгъинаг дӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ, чи нӕм кӕсы, уыдон нын нӕ ныххатыр кӕндзысты. Уӕддӕр уын уӕ хъӕлӕстӕ ма иу хатт куы нӕ фехъусой, уӕд. Ӕмӕ Шота Дзамболат кӕд гӕнӕн и, уӕд махӕн дӕр ма бавгъау кӕнут уыцы хорз хъуыддаг. Азарӕм. Азарӕм. Фӕстаг хатт кӕс азардыстӕм дуэт на концерты. Абон кӕс азардыстӕм. Danger Zone. Danger Zone, ой. Денджызы науау ме фсӕн бӕх тулы мӕнӕуы хуымтӕй. Мӕй мӕм уӕларвӕй йӕ цӕст ныкъулы цалдӕр худӕй. Кӕд мын базыдта мӕ зӕрдӕйы фӕнтӕ, Нанайы рӕсугъд мӕ зарӕг ды кӕй дӕ. Кӕд мын базыдта мӕ зӕрдӕйы фӕнтӕ, Нанайы рӕсугъд мӕ зарӕг ды кӕй дӕ. Фаг у? Иунӕгӕй концерты никуыма уыдтӕн. Уӕлдайдӕр ахӕм курдиатджын фӕсивӕдимӕ. Стыр бузныг уын. Дӕуӕн бузныг, Юра. Кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Бузныг, бузныг. Кӕй равдыстат уӕ зонындзинӕдтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз уӕхи дардтат ацы зын фӕрстытимӕ. Нӕ ныхас ӕххӕст кӕнӕм ӕмӕ уын уӕ лӕвӕрттӕ ратдзыстӕм. Стыр бузныг уын. Бузныг. Бирӕ ма уын бантысӕд. Айзӕры хатдзӕгтӕ сбӕрӕг сты. Дарддӕр цы, уымӕн дӕр йӕ афон ӕрхӕццӕ уыдзӕн. Ӕмӕ та уӕм ногӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ацы студийы. Куыд зӕгъат, афтӕ.